जों सानडे अफानो अफिसो फायो माइ मुइ गोबां नुना खाताम निगे आनि लगेवो ताइ दुइजना बो दङो त्रिपुरा बाबो नसे आनि उल्क्लग नरक नाय दङनो दिल्ली हाइकोर्ट नि जज बो ट्रांसफर अंका मणिपुर हाइकोर्ट दिबर kaham jotono ang norokno ani channel o taisa lamsogo tini Sunday se Sunday fano ang tabuk office o thangi tongo ani yago naidi files tongo ani bag aidrubo inge ang charge o thangpai mani pore ang nogo phaipai mani pore ang ri rokisa suka ri supai mani pore ang taisa dress khai ang tabuk office o thangi tongo khana kaisa important case Delhi High Court o chini case tongo abon bagai kaisa ani senior counsel no briefing rinan bagai ang thangi tongo ang ani je kam tongmani abo kisa khainai abon pore ang Tripura bobono thanai aro kaisa kam tongo ang norokno chini Tripura bobon Delhi ni bahai abu bo phunungnai norok nai tongdi जों Sunday ofano office o phayo norokno thangnai video bo phungjak last Sunday bo angke जों state level meeting conduct khayo tini ingke ang taisa office o phaijak Sunday o tamni ingke case onek important case obo khanani bagai bui kabang manu chongo ang onek rang oro ajeboi tongnai amtiya chini office o kaisa project tongo a project 3 states no cover khayo जों o 3 state o जों gorib rok ni bagi kam khayo जों o 3 states ni baire case of phaigange for example Tripura rok ni case oro Delhi phaigange rang kisa misa to manawo tamningke oro traveling robu khorso to kaisa court ni chimitai kaisa court thanani free to thangi maya cab book haima thango oike metro bai mathango oike auto bai fan mathango Delhi phaigange haino free case haino khairi nai amti buya tamni ke chungu travel expenses at least abo to nango court fee nango affidavit nango jenor no phunugui tangmani obongke Saudex nadi tam brand tongo jago yago bo bus ke Delhi company bus AC bus abu blue color auto ke electric ni auto katal dikhai mani bro mari traffic usik jam ani ya gawo ani je kam tongmani abo khaiga haifano ta kisa kam tongko abon bagai ang file ang nogon tinai thaksinai obani file bag by file by tinani onek no kosto haifano tam khainai jeng case wo kaham argument khaina na kangke to jeng maporu kaham keno ingke ang tabuk oroni cab book khaiga cab book tai 2 minutes second fainai ang Tripura bobono thangnai Chanakya puriwa ang norok no bu phunungnai chini Tripura bobon Delhi ni bahai ke ong tong norok nai tong di ang tabok chini Tripura bobon no se ani ulklog norok nai tong mano obono chini Tripura bobon yang side ong ke Andaman Nicobar brok ni bobon ang tabuk ko Tripura bobon ase Tripura bobon ni tabuk nogo thangsinai ani je kam khaina nangmani khaibe ka ang norok no phunumnai kisa baire rago
dibor kaham jotono ang norok no kaisa lamsogo ang last time o video khaimani Sunday wo se khayo abon pore ang video se khaimali atam ni ke time se karika tiniong ka Wednesday ani oro kodo tinta hearing tongo tinta hearing no tini code khnalia tam ningke tini kaisa onek important function oro Delhi High Court choli tongo abo function ongkha Delhi High Court ni judge bo transfer ongkha Manipur High Court abon bagai bini farewell choli tongo onek no judge kaham ang je last time ani video bo phunungjak norok no je tiprazak ni bini bosai no detain khai tong mani ang bini kodo thangi no bini bosai no mane release khayo a detention center ni bo onek kaham judge no je ang kha khayo Manipur bo je police rokni je administrative officer rokni at least kisa tough time tongnai ang norok no phunungui tongnai tini ni je program asuk video to khaimia haifon ang norok no kisa mija phunungui tongnai norok nai tongni oboke chini lunch tini angke mai mui kabang no nakha tamni ke ani logewo tai duijona botongo brok advocate ya abon bagi brok maya angke advocate ni bagai obo reject ha amagi kabang tui phekang mui rok kabang mano tong haifano ang nali atam ningke ani plate onek no chicken ang ani saisong ni bagai yabo obo tinjona ni bagai ang namani tam ningke ani tai duijona dol broke advocate ya abon bagai brok no ke reject lak brok ni bagai bo ang tui pheka ang jeng tinjona open chalai nai